Hello et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Il y a environ un an, nous avons commencé avec vous la première partie du discours de Martin Luther King pour apprendre l'anglais. Ce discours est l'un des plus marquants du XXe siècle, par sa force, son rythme et les valeurs qu'il défend. Aujourd'hui, je vous propose la suite. Une deuxième partie où l'on retrouve toute la puissance de ces mots, entre engagement politique et appel à la dignité humaine. Pour chaque passage, nous vous proposerons une traduction littérale pour chaque mot quand cela est nécessaire, suivie d'une traduction précise et naturelle de la phrase entière. Mais juste avant de commencer, sur cette chaîne, on vous propose une méthode unique pour apprendre l'anglais naturellement, grâce à une immersion authentique, une traduction précise et des explications claires. Si notre travail vous aide, soutenez-nous en vous abonnant, car c'est grâce à vous que nous pouvons continuer à créer ces contenus et vous accompagner vers vos rêves. Si vous avez certaines suggestions pour de prochaines vidéos, n'hésitez pas à écrire un commentaire. We have also come to this hallowed spot to remind America of the fierce urgency of now. Nous sommes aussi venus en ce lieu sacré pour rappeler à l'Amérique l'urgence féroce du moment présent. This is no time to engage in the luxury of cooling off or to take the tranquilizing drug of gradualism. Ce n'est pas le moment de s'engager dans le luxe de se refroidir, ni de prendre le sédatif du gradualisme. Now is the time to make real the promises of democracy. C'est maintenant le moment de rendre réelles les promesses de la démocratie. Now is the time to rise from the dark and desolate valley of segregation to the sunlit path of racial justice. C'est maintenant le moment de s'élever depuis la vallée sombre et désolée de la ségrégation vers le chemin ensoleillé de la justice raciale. Now is the time to lift our nation from the quicksands of racial injustice to the solid rock of brotherhood. C'est maintenant le moment de lever notre nation des sables mouvants de l'injustice raciale jusqu'au roc solide de la fraternité. Now is the time to make justice a reality for all of God's children. C'est maintenant le moment de faire de la justice une réalité pour tous les enfants de Dieu. It would be fatal for the nation to overlook the urgency of the moment. Il serait fatal pour la nation de négliger l'urgence du moment. This sweltering summer of the Negro's legitimate discontent will not pass until there is an invigorating autumn of freedom and equality. Cet étouffant été du légitime mécontentement des Noirs ne passera pas jusqu'à ce qu'il y ait un automne vivifiant de liberté et d'égalité. 1963 is not an end, but a beginning. 1963 n'est pas une fin, mais un commencement. And those who hope that the Negro needed to blow off steam and will now be content will have a rude awakening if the nation returns to business as usual. Et ceux qui croient que les Noirs avaient seulement besoin de se défouler et qu'ils seront désormais satisfaits, auront un réveil brutal si la nation reprend le cours habituel de ses affaires. And there will be neither rest nor tranquility in America until the Negro is granted his citizenship rights. Et il n'y aura ni repos ni tranquillité en Amérique tant que le Noir ne se sera pas vu accorder ses droits de citoyenneté. The whirlwinds of revolt will continue to shake the foundations of our nation until the bright day of justice emerges. Les tourbillons de la révolte continueront d'ébranler les fondations de notre nation jusqu'à ce que le jour lumineux de la justice émerge. But there is something that I must say to my people who stand on the warm threshold which leads into the palace of justice. Mais il y a quelque chose que je dois dire à mon peuple, qui se tient sur le seuil chaleureux menant au palais de la justice. In the process of gaining our rightful place,
We must not be guilty of wrongful deeds. Dans le processus, pour gagner notre place légitime, nous ne devons pas nous rendre coupables d'actes injustes. Let us not seek to satisfy our thirst for freedom by drinking from the cup of bitterness and hatred. Ne cherchons pas à satisfaire notre soif de liberté en buvant à la coupe de l'amertume et de la haine. We must forever conduct our struggle on the high plane of dignity and discipline. Nous devons toujours mener notre lutte sur le haut plan de la dignité et de la discipline. We must not allow our creative protest to degenerate into physical violence. Nous ne devons pas laisser notre protestation créative dégénérer en violence physique. Again and again, we must rise to the majestic heights of meeting physical force with soul force. Encore et encore, nous devons nous élever jusqu'aux hauteurs majestueuses de la rencontre de la force physique avec la force de l'âme. The marvelous new militancy which has engulfed the Negro community must not lead us to a distrust of all white people. Le merveilleux nouveau militantisme qui a submergé la communauté noire ne doit pas nous conduire à une méfiance de tous les Blancs. For many of our white brothers, as evidenced by their presence here today, have come to realize that their destiny is tied up with our destiny. Car beaucoup de nos frères blancs, comme en témoigne leur présence ici aujourd'hui, ont réalisé que leur destinée est liée à la nôtre. And they have come to realize that their freedom is inextricably bound to our freedom. Et ils ont réalisé que leur liberté est inextricablement liée à la nôtre. We cannot walk alone. Nous ne pouvons pas marcher seuls. And as we walk, we must make the pledge that we shall always march ahead. Et tandis que nous marchons, nous devons faire la promesse à toujours aller de l'avant. We cannot turn back. Nous ne pouvons pas retourner en arrière. There are those who are asking the devotees of civil rights, when will you be satisfied? Il y a ceux qui demandent aux adeptes des droits civiques, quand serez-vous satisfaits? We can never be satisfied as long as the Negro is the victim of the unspeakable horrors of police brutality. Nous ne pouvons jamais être satisfaits tant que le noir est la victime des horreurs indicibles de la brutalité policière. We can never be satisfied as long as our bodies, heavy with the fatigue of travel, cannot gain lodging in the motels of the highways and the hotels of the cities. Nous ne pouvons jamais être satisfaits tant que nos corps, lourds de la fatigue du voyage, ne peuvent obtenir un hébergement dans les motels des routes et les hôtels des villes. We cannot be satisfied as long as the Negro's basic mobility is from a smaller ghetto to a larger one. Nous ne pouvons pas être satisfaits tant que la mobilité de base du noir consiste à passer d'un petit ghetto à un plus grand.